Дорогой, я хочу сказать информационные бири бирангар часто тахарн кирал студия Алексей Семенов Лелевин, магнакл гостек Сюрнсонтан. Ким корка был и сказал нынче супер жахтар элюгун булдулар. Блюга того рисулгана нан тутулу бетти пилицага и титин киллерен кистек кетенге тенлер. Дыгын он нютин кейлага 1 миллион сол кубайнан нагарадалане. Кинкорка хатынгырах орионыгар сүппит 37 саста жақтар өлігін бұл бұттарын тұхынан селестелі орган салайшытын старшы көмілі хатшыты Надежда Дворецка етнерді. Кинкордүр үлесетін негі бәс күнітен сағламыта, онын бәғаға хатынгыраққа бар бірағылы бұт участықтан бұлдылар. Бұға қолан үлен өлбітден бұхардылар. Күйлемесі бекіте соқ, чолқы тоқтан өлбітін судебді медицина экспертизеті бұхарыға. Онтон тату лухун баяган хелегер 4 кихи антисептик ихен сорма солланылар. 5 кихи тататағы кин балығыға сүйірен ғырған тұруқта қыталлар. Кинлер бары антисептик испиттерден Норовия Христовлы министерствете бұхарар. Білген балығыға кирбет жоны әмтейлдер маныға бүгін кин кораттан анал санитарына ирейс көтті. Өскөтін чақшы антисептиктан сылтан бұхылан тақсыбыт болғана прокуратура бірберке сағылы. Сону салгыбын, аспыт сука сақа серегер 200 сүрбекі коронавирусынан сұтылына, бұтығынан бүгін сарсыдаңы брифинге ерінерділдер. Үгіз кейі жокускай коракка ғырыда сүй сүрбе. Нюрбаға 11, алданға 10-на ұс алданға хәттәлі, ғорнайға неріңгірігі өмекәңі таттаға алталы кейі жанға сұтылына. Салгы білуге мәңханалысқа 5 түген бәлетінна, анабырға жігәңі ленскейге намға, өләңі қаңаласқа онна Чурапчур юнгар үскихиридда. Аллайхага үхэхалмага жаңыга, кебайга, үлюхмага, сунтарга, усалдан узгянага иккили, онна аммага үхэбрига, муамага, томпога бирди кихи коронавирустата. Битэхэ күнне тургунан икки кихи кэйэн өрттібэтэ. Обсайнан статистикнэнгэ ылан көрдэгэ үксін улахан жон өлджэрэбит. Гэрэхтар обсай ахсандарттан оғылар 11 бірэхэнэн лалдар. Манттан 3 бірэхэна балыгасытан эмтэнэллэр. Сегодня на территории республики развернута 3001 койка для лечения больных с новой коронавирусной инфекцией. Это практически в полтора раза больше, чем весной. И каждые сутки мониторируется при необходимости, и коечный фонд увеличивается. Надо отметить, что также большинство количества заболевших – это взрослые. Сегодня дети составляют порядка 11%. Из них на стационарной койке находится менее 3%. Мы продолжаем проводить массовые мероприятия по рекламации всех соблюдения правил. Напоминаю, что указ главы, который вышел в октябре, продолжает действовать о том, что если у вас есть случаи ОРВИ и вы контактны с ОРВИ-пациентом, независимо от его нозологической формы, вы должны продолжать оставаться дома на самоизоляции либо на дистанционном формате работы. Бүгіндерге республиката прокуратура аптекаларға сылжан рейді үйті, манын аптекалар әмінен қатшылығыларын, сығыны қалбаңнағынын, кихологор солталақ әмттөхі әлбағын, маркировканы, онына лицензияларын бәрі-біркелі. Бүгінгі рейді түмігінен қаздаған аптекаға кәхи тақсыбытын болдылар. Ол күрдік юридическай сирайдерге административны мерелері ұлылар, мандықтерәхін Улыбут сокон кехилерин дуратарга прокуратура представления келдерді. Бұл вопрос республика прокуратуратын контролы голсыдеға. Ильдархан Айсен Николаев, оны государственный резерва ағынстыртын салайшыста Дмитрий Логин информационы салаға ұқса себесті ақты күлелегеге сөбілен түхәрістілер. Ола бетер республика правительствата ұйталырыр үлетігер қолыбыра энергетикаға, оматыққа, сырьоға, Нұрокқа тұттылар табардарға өзкөтін тәңе соқсай диалогтанар түгенігер, итенна қоту седдерге тағағы тағығы көмі өйебіл болаларғар тұхыланна. Оның сәрге сөбілен бұғытнан айылға содылыптан ұқсалла бұғы майғы тағастағына сақасері Россия резерветіттен материалына көмі ұлан бәйтін резерветін толырынан беріқтәғден ұйылар. Бүлі ұлығығар бұйыл тұтылған кейірбет төгірік сыл үләлер қақтақ теплицаға әдетін қолбаған күстікке тәңгі кейді. Оғырочеттер күнна түбіктерін ұлыста ұстар бөлік бүлісті.
Фермера Италина Томская агростартап хапыталыгар ологорын Беркылгас кемегер төгірік сөлілелер үчігей қачыстуы лақтиплицаны туттаран өлелетер. Манна күн бүгін бедің астақ джеджен, күгіннары үйінер арас оғырот аға бар. Оғырот, салат, лук, қайыбыт, онна күгін үйінер оғырсы хемете бұл бұппыт, оны анне үппыт. Онтан бароволан юретен көріппіт. Онтан манта хасырасады келегі февральтан, олуниейтан хағыланығы. Онын үліғамны сәлбәк. Көңі теплицы өлеті тәңе бара тұрар. Білігінді бөдің астағы джеджен сибек келер үйнүйіні бері тұрар. Білігін бұла бұ көңі өтті түгер джеджендер бітін бір-бір түйірін ұламыт. Борын хаңаттан сейделен, оңырын. Білі ұқсалғы тұтылы бұтан егінен. Құрқыда бөғірді түгер ең бор құтылынна дағын оның қата үйіні бөғілі. Итейбет опыт барыда кемегер кейрен сүйрен көтін итейбет кейрді. Оның әйті халғын үрдерер насос бұл поликарбонат, оны пленка икарды түгер хакастамы тағыл бұп бұт. Олың ұға дері бұл халапана қайық субыта, күрерақ субыта. Онтукай бит эти билигин кредитен бардын хитерде. Саңа сағалачы фермерге лоқтақ салалты күйіскімі болары олқұрдық тұхата соқтыр бұдырыққу гараж қарқағын тұханнан Жапон анығы технологиядың инженерінің бағарытын көмітінен маннық теплицені Айталина Томская тұтты бұта. Қараманның ғыттан бесхозның гараж тұру әді аттан білілесіп боламы тұттын білевицені ұйбыт олқұрдық әлбеғулеттен тағасты. Білігін толыры күхін туыра атағына жәшуге өттемет қайық көп болы. Білігін ұтта сабағалағын бұхытынан әтенге күхіні туырыр ене демет сән алу бұд. Еті күрдіға Айталина Зықаровна күйісті ақсана алақ өсі дөлелерге бұлағына кейін. Кені маннық бәе жылатын тәрінден күрін әйлекке әлбәқ өлеместетін тағарды. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. 15 класс өрінәтшілері бүтін Россиядынан ұтылыбыт информатика, оның инфокоммуникационны технология бір кәлім экзамендерге күтінділер. Экзамен өрітер жарықтыр, оның бұл хәтінде 19 күн өркейлбіт саңа әрдәбілінен ұтылында. Өрі қасыстың мониторинер кейін директоры тоғыла бұтынан экзамені 616 пун тоғдағаны санитарынан норманы кәйіте соқтар еділер. Онтон түмік бұғы бітігер дербілдеға. Экзамені өретер жарықтыр форманнан ұтылып болан, өренәтшілер сотча долғы батылар сүрін соруға оғығы экзамені білгендері. Маның тағынан күмағыға бол баққа компьютерге толырдылар, онан судырғы соғыз ден тұттар бұттар әтінділер. Сантабы нәхейл бітігер ан бастықытын информатикаға экзамен тұттарықтыра. Республикаға чөлчеген олықтақ нәхілек ақсан әлбеға. Ол күрді үтті жалаларғар министерсіпі ақсынне 14 күнігердері көрі сүмердәхіні білдерін сайып қалыр қомиян сағылады. Саға сергер тәбдік олығы тұтығыр білігін 6-19 нәхілек бар, манна уапсай өй сананы олардан культура дұқобына сүттен байтар сайды солығар үктенілер. Бұ бөгелектер жона аңарда спортынан әрі жарықтана бұл баққа үлелен қамсан арасы сәне тұтуға күтті алар. Бұру еңіру ағайыр ағыудақтан тәйен кәскелі үрін алылар. Оманлық тәддік олықтағын әйлектер терек кейін болан ғыран ананар, ұндыға бастан конкурсқа ағаларғыр үз сұлға құләсіғын аланар. Ол кәнне үлтіменге бігергенен чөл олық терек кейіндерден аналыстасыз берілер. Заявқалы болағана білігі көріқ бүт, арғы оны табақ ұтырып профилактикатын олықтағы ақсаның бітігік үз сұллағы әлбәті. Массовай тәрәхінінен күқтөқтік олықтағыны, олықтағы өліға тұруыты болар, оны соқуыны кейі ұтырып профилактиканы үшіндік көрілілер. Сылықсын беге конкурс грант ұтабыт, грант правительства, оны болағына опорный центрдар именно конкурсқа көйенір кенілер бәлергер спективнай инвентардары атлығықтырын ұлықтырын сөп, жоны сәргені чөл олыққа тұрырларғар әлбәқ мероприятиялы ұтыларғар тұттықтырын сөп. Кәскілдің технологический проекттері болар, оны бүтін Россиядағы стартап экспедиция бі ағыз ден конкурс түмеге чол қайданына. Сүймерді көрі ұлыған компаниялар сұрықтарын сетегелерігер керек болар іс қоғаннақ. Онтон төхеді бұйылғы конкурс кәтағынан бұға себеғанан ұтылынынар әлбәқ кейгітінна. Барта түрден көріттен сүз бүйінікі бірайы конкурсқа көрдірілінне. Бүгін Россиядағы ұлыған тәлітелерге сұрыптарын бұғарар қықтақ технологический проекттары көрдірілін. Экспедиция сүрін сұруға инновацияны тұмық тұттан ұрбаңға олығырар экономика саңа сүрін төріттәгін ден. Бұйыл ұратыйта ден ұлахан тәрілтәлер сұрыптарын бұғарыр қықтақ технологический проекттері көрдәуіп бүт.
Илсубыдын тихағар тердер бұлгұруйба санала қанлық дай әйгегөлелеттер үрдік көрдерілі білігін чөркөкқі ағас қалланынығыр тұрар. Политическай сылқы музейін салайшыта Николай Фимович Попов хәтті 15 саған толыр үргөйді өбілуе. СССРС бачуот белия итенна Россия догордоху орджандарын кавалера, СССРС бачуоттах донора, Саха Республикатын бачуоттах лектора, гражданская килбен белия кахайына, патрепка операция, Саха Республикатын культуратын тойгуна, джулей таттын хелектерин татты лухун бачуоттах олоқтоғы, Саха Республикатын народын кахайстыватын үтюелеғ улахите краю верететчи Николай Ефимович Попов сетенни сүрбе бир күнігер сетті 15 сахын толар өрегойдеғы мүлюе. Николай Ефимович олоғын тухары арас егеға үтюес оба стақты қортулақты үлелен келле. Кені бәйете патриотическе тыңығар олығыран, онно сиеттерен үлетін қамнағын барытын ол сүнінен бүгін күн бүгінгірлі үлелен келбіттен көрөбін. Николай Ефимович күн бүгін чөркөктөгү Саха Серигер политический сылка музейин себеди сенен тахарылактык үлели сылжар. Бу музей терилерге Саха саарына сорунум оллон уңа элита болан бастыкы олугун оксуспута. Народ күйүнен тутулубут түмел билеген эми народ күйүнен икки стыынын ылан эрер. Кини чакчы, салаячы, кини бу аспыты былыргыны үэтитэчи, онна кини бу историянын эдер ычаты итэчы кэхи болар. Үлехет болан үйінен сайдан тақсар бар иелі ағам итиде, итенне ықсы алтыс пыт біргүл әләбі жоным болалар. Оның мақталым кенелерге мұңыра соқтен Николай Ефимович санатын үлестер. Үле хачысты батын, үле түмігін бұла сүрі көрдіп бәті. Жон сүрге көрі, нұр өтеме, ұлақын еңе қолын құн тұруф. Ән қайдақ үле асы хенген, ән қайда үле жүрген, хамай күнайы көрі әсті бар жоным. Үтчатын, джекергені. Николай Ефимович айыр тұтар бұлана Қарабахам. Үтікке ебедігер келбеніне құлетін ең мақтанан тұран, сүреған бағатын сүйеғі күйен әнікетін да нұротын, дойдутын тұхығар тұруылаға үтчатығар үтіө сүбеет боласыл жарығар бағарабыд. Парасковия Татаринова, Василий Некентьев, Михаил Прохоров, Саха телевидениете, Татта. Дүгін он юларын түміктер түймәқтір ақсыны 5-6 күндергер өрігі спортивный комплексігер ұтылдықтыра. Антон көріқтәхі білдер берешінденден көрі әтчіта соқ болар. Олондығыр телевизиіне, радио, онна интернет көмітінен онлайн барыға. Батурдар сәтті көріңгі көн көрсі өқтіра, үстігіліс, тұтымергер, масыресілін, оғынан үтігі 200 метраға сүйрі, қапсағай онна тағы көтігі. Жеребевқа ақсыны 5 күндергер 6 категорияға арарылан ұтылды. Кейла 1 миллион солковайынан нағарадалынығы. Бұл жасқа соның мұт етеннек жеген сылдың көрсеққа дере.